swoje dobra, a stawał się ich takim powiernikiem, patronem, Patron. nie to słowo na P. W ten sposób zyskał sobie... Więcej nie próbuj słów używać. Nie będę już... I to patronem stał się między innymi jeńców, kupców, jakie to jest dziwne słowo, flisaków. Wiesz, kim byli flisacy? Czy to jakieś rzemiosło starożytne? No w każdym razie obok tych flisaków był jeszcze patronem cukierników, marynarzy, młynarzy, piekarzy, notariuszy, pielgrzymów, rybaków, sędziów, studentów, więźniów, żeglarzy. O, patrz, nawet patrony studentów. Piwowarów oraz dzieci. Najważniejsze to był patronem, stał się patronem dzieci. Flisacy to byli to były takie osoby, które zajmowały się rzecznymi spływami. Transportowali towar barkami przez rzekę za pomocą barek. Czyli stał się po prostu najbardziej popularnym... Wśród przewoźników. No, najcięższych ludzi, stał się patronem ludzi najcięższych zawodów ówczesnego świata. Co jeszcze ciekawego możemy o nim wspomnieć? Stał się patronem kilku kościołów. Coraz więcej bazylik budowano na jego cześć. Mhm. Modlił się za podróże marynarzy. Był gotów narazić własne życie, żeby znosić modły za szczęśliwy powrót jednej wyprawy morskiej. Inna legenda głosi, że zamordował 3 ludzi. Oj, ja chyba rózgę dzisiaj dostałem Mikołaja za takie przejęzyczenia. On wskrzesił 3 zamordowanych ludzi, którzy nie byli w stanie opłacić hotelu i za to zostali zamordowani przez gospodarza, przez co mógł się stać patronem umarłych? Chyba nie ma takiego patronatu. Dobrze, skończyłeś czy jeszcze? No, tutaj jest tyle informacji, że nie wiem czego się ja uczepić. przejdę do innego świętego Mikołaja, czyli do Papa Mroza, Dziadka Mroza. Dziadek Mróz, tak jak mieliśmy sprawdziliśmy, taka postać pojawiała się, chociaż ona nie była jakoś tak specjalnie widoczna, pochodzi ale z folkloru Dalekiego Wschodu, rosyjskiego wschodu. Z rosyjskiego wschodu, czyli wschodniosłowiańskiego, czyli generalnie część zachodniej Rosji, bo domek Papa Mrozy znajdował się w obecnej Białorusi. O, to bardzo blisko nas. Tak, bardzo blisko nas. Bliżej jak obecny święty Mikołaj, który mieszka na północy Skandynawii, w Laponii. Mhm. O Laponii jeszcze powiemy za chwilę. O Laponii jeszcze powiemy. A jak się nazywa pani Mikołajowa? Ta zachodnia, wiesz czy nie? Żona świętego Mikołaja? Żona świętego Mikołaja, bo żoną Dziadka Mroza jest starucha Zima. Nie znałem tego. Nie wiem, czy ktoś może jeszcze ze słuchaczy znał. Nie wiem, starucha, a wnuczką jest Śnieżynka. Dziadek Mróz pojawia się w trakcie Nowego Roku, żeby wręczyć dzieciom prezenty, czyli to nie jest ten 6-grudniowy, tylko dosyć później. Zresztą kalendarz rosyjski jest trochę inny, tam jest opóźnienie, tam jest ta różnica... Kilkudniowa bodajże. Kilkudniowa, tak. To stąd rewolucja październikowa jest obchodzona w listopadzie. Tak, dokładnie. No i co? No i tyle o Dziadku Mrozie. Zresztą zapytajcie się swoich rodziców, swoich dziadków, to wam więcej powiedzą na ten temat. Kim był Dziadek Mróz? A ja się dogrzebałem się do informacji, dlaczego święty Mikołaj jest obchodzony 6 grudnia. Podanie głosi, że został on błogosławiony właśnie 6 grudnia, czyli ponoć tego dnia zmarły został błogosławiony. Mhm. Gdzieś między rokiem 345 a 52. No to wychodzi na to, że zszedł w wieku 70 lat.
Jego ciało zostało pochowane w Mirze i ono przetrwało tak do roku 1087. Potem zostało przewiezione do włoskiego miasta i tam została zbudowana dla niego bazylika. O, popatrz, po 800 latach nadal był czczony za swoją dobrotliwość. Ludzie oddawali mu cześć, budując dla niego bazyliki i kościoły. To dlaczego przez następne stulecia przeszedł taką transformację, że stał się tym popularnym świętym Mikołajem, który mieszka w Laponii i odbiera od dzieci prezenty, żeby wiedzieć, co chcą dostać na gwiazdkę? Znaczy się, no podejrzewam, że to było raczej bardziej kurczę, nowe słowo. Laicyzm. Laicyzacja świąt, niewątpliwie. Tylko taka trochę w inny sposób robiona niż przez Związek Radziecki. Ona miała bardziej charakter taki marketingowy. To było takie wpajanie jakichś doktryn za pomocą towaru. Tak mi się wydaje, nie? Skomercjalizowanie postaci Tak, masz na myśli? Skomercjalizowanie postaci. Dobrze, może zróbmy chwilową przerwę, bo czuję, że Mikołaj już srogo na nas patrzy. Dostałeś jakieś prezenty dzisiaj? Dostałem tą koszulkę, co mam na sobie. O, super. A ja dostałem, super, ale nie dla siebie, ale na pewien okres przechowania, bardzo ciekawą książkę, bardzo ciekawą grę i bardzo fajną muzykę. Płytę z muzyką. Tak. Właśnie dzisiaj. Pochwal więc się, co? Wiedźmina, płytę Klosterkeller i biografię Behemota. I jeszcze jedną książkę dostałeś. A jeszcze jedną książkę. End War. Tak, End War, Tom Clancy. Dobrze. A Także teraz... jak widzisz, nadal wierzę w świętego Mikołaja i 6 grudnia. Właśnie, rózgi nie dostałeś. To zaraz, jak będziemy wychodzić, to cię zerwiemy rózgę. A, to będę wiedział, że to od ciebie. To teraz Slayer Cryonics. Tak. To był rozgrzewający utwór. Cup the Grace. Motorhead. Jeszcze muszę zmrozić chwilę temat, ponieważ doczytałem się jeszcze jednej ciekawostki z historii Dziadka Mroza. Ponoć pierwotne podania o Dziadku Mrozie przedstawiają go jako nikczemnika i okrutnego czarnoksiężnika, który porywał dzieci do wielkiego worka i zmuszał rodziców do obdarowywania siebie prezentami, żeby dzieci mogli odzyskać. Widzisz? Dopiero później... To która metoda ci się bardziej podoba? Zabierać dzieci, żeby dostać prezenty, czy dawać prezenty dzieciom? Tak. Co w żadnej roli by się tak naprawdę za bardzo nie widział, chociaż lubię obdarować ludzi prezentami. Dzisiaj jeszcze mi się co prawda nie udało tego zrobić, ale może jak wrócę do domu, obdaruję swoich braci małym co nieco. Dobra. Każdy rozumie to jako co innego. Tak. Znaczy się, ja tu myślałem o jakichś cukierkach, czy czymś takim. No, cukierki się znajdą, może z alkoholem w środku. Może. Dobrze. Ostatnio, to znaczy przedwczoraj, a wszystkie media polskie huczały o pewnym wiatrze, huraganie, bo to jest odmiana huraganu. Który nadpływa z Ukrainy, gdzie tam z Ukrainy, z Kijowa, gdzie tam już jak huragan wielki protest się odbywa. Aha, o tym huraganie inny rodzaj mówisz? huraganu? Nie, ja mówię o huraganie, który raczej się z wysp brytyjskich do nas dostaje. W Szkocji wyrządził dosyć spore zniszczenia, w Wielkiej Brytanii to samo. Przedarł się przez Morze Północne i zmierza na Bałtyk. No już jest, bo już mieliśmy go wczoraj, mamy go dzisiaj szczególnie będzie szalał na Pomorzu. Nawet u nas było odczuwalne, to znaczy nie koniecznie właśnie ten huragan, ale pogoda była bardzo wieczna i znaczy tak, to odczuwaliśmy ten orkan, tak. Odczuwaliśmy powiewy tego orkanu, który wiał aż z nadmorza, tak. 1000 kilometrów stąd. Ile? 1000. 1000. 500? Nie przesadzaj. 500. No, troszkę więcej. Około 600 000 z kawałkiem. 600 kilometrów.
Przepraszam, 600 kilometrów z kawałkiem, tak? Bardzo Myślisz, że ten huragan dotrze na północ do Laponii, do siedziby świętego Mikołaja i w tym roku prezentów dzieci nie dostaną? Nie mam pojęcia, jak on pójdzie. Synoptycy zakładają, że on będzie szedł, bo wczoraj nawiedzał mniej więcej wybrzeże zachodnie Bałtyku, nasze wybrzeże zachodnie. Dzisiaj będzie to okolice Kaliningradu i okolice Gdańska, a później pójdzie w stronę Kłajpedy, w stronę Rygi, w kierunku Litwy. Czyli i Łotwy. coraz bardziej na północ. Tak, coraz bardziej na północ. Więc nie jest powiedziane, że nie uderzy w Laponię, No tak. w obecny dom świętego Mikołaja. No tak. Chcesz wiedzieć, skąd się wzięło właśnie jego mieszkanie w Laponii? Doczytałem się artykułu, że wiele lat temu pewien fiński radiowiec przekonywał dzieci na swojej audycji, co my teraz próbujemy przekonać swoich słuchaczy do naszych racji. Swoje dzieci. Nasze dzieci za naszymi odbiornikami. Przekonywał on swoje dzieci, że święty Mikołaj mieszka na górze Korvatunturi. Tak, to jest nazwa o tłumaczeniu Góra Ucho. Bardzo ładna. Nie powtórzę tego, to będzie zbyt duży łamacz języka. Zniesienie miało nasłuchiwać życzeń dzieci napływających z całego kraju i w latach 80., odwołując się do tradycji, minister spraw zagranicznych Finlandii uroczyście przekazał Laponię świętemu Mikołajowi. Wszystko wzięło się z audycji radiowej. I dom świętego Mikołaja jest położony kilka kilometrów od miejscowości Rovaniema, stolicy regionu Laponii. Proszę jak się nazywa ta miejscowość? Rovaniema. Aha, Rovaniema. Skoro Rowa nie ma, to... Ale jest święty Mikołaj. Jest święty Mikołaj. I właśnie tam przychodzą listy dzieci z całego świata, także z Polski. Z jakimi nazwami wiatrów się spotkałeś? Rozróżniasz w ogóle rodzaje wiatrów? Chodzi ci o gatunki, czy o nazwy, jak imiona konkretne? Nie, o gatunki, nie o imiona. Halny, podhalny, bryza morska. Wiatry dzielą się dalej. na stałe, czyli na pasaty i antypasaty, na sezonowe, okresowe, no najczęściej to są monsuny, i zmienne lokalne, czyli te wszystkie wiatry, jeszcze pustynne, czyli te wszystkie wiatry zmienne lokalne, o którym mówiłeś, o halnym i tak dalej, to są właśnie wiatry lokalne. Najczęściej nazywane są po prostu od miejsca, w którym wieją, występują. No, tak jak mam na przykład Afganiec, gorący i suchy wiatr pustynny, lokalny, wiejący latem w Tadżykistanie. Chociażby Bohorok, suchy, wiejący z zachodu wiatr typu fenowego, wiejący na Sumatrze. Wiesz, nigdy bym nie pomyślał, że człowiek będzie tak drobiazgowy, żeby nazywać wiatr, pędzące powietrze. No, ale mamy przecież podnazywane wszystkie większe tornada w Ameryce Północnej. Ale to są już inne nazwy. Jeszcze wracając do tym... Żeńskie imiona, jak mówiliśmy wcześniej. Tak, i to za chwilę o tym powiemy. Na temat halnego istnieje taka parapsychologiczna teza, nie wiem, czy słyszałeś o niej, że wiatr i podobne zjawiska są wywoływane na przykład przez fen wiejący w Alpy, tamte rejony Austrii mniej więcej. Mianowicie podczas wiania wiatru halnego w Zakopanem z roku na rok zarejestrowano więcej zjawisk śmierci samobójczej niż w inne dni, kiedy ten wiatr nie występuje. I takie zjawiska najczęściej mają miejsce albo przed występującym wiatrem halnym, albo w trakcie, albo 2-3 dni po. Naukowcy wysnuli taką tezę i to zostało zbadane, że swoją tezę, ale mów. Że ośrodki nerwowe reagują na zmiany atmosferyczne, w szczególności jeżeli to jest porywczy wiatr i
Niekorzystny biometr? Niekorzystny Coś w tym biometr, stylu? tak. I u słabszych psychicznie osób mogą dochodzić do tego rodzaju właśnie zmian nastrojów. No to bardzo Podczas faktycznie wiatru. dziwna jak dla mnie teoria. Nigdy nie pomyślałem, że zmienna siła wiatru może wpływać na takie dołujące samopoczucie. Ja po prostu myślałem, że ludzie wybierają się zobaczyć jakieś ładne widoki i niespodziewany wiatr po prostu nagle spycha ich z krawędzi i pozorując w ten sposób ich Nie, samobójstwo. bo takie zjawiska mają miejsce nie tylko podczas wiatru, ale Przed i po. przed i po. Czyli kiedy już można odczuć te drgania powietrza. Drodzy słuchacze, jeżeli w pogodzie słyszycie, że będzie niekorzystny biometr i silny wiatr, prosimy, nie wychodźcie nigdzie z domu, nie stawajcie nigdzie na krawędziach. No dzisiaj jest dosyć niekorzystny biometr. Także my zostajemy na ziemi, nie wspinamy się nigdzie. Będziemy siedzieć u zostajemy ciebie w na studiu. parterze, Zostajemy bo w ty studiu. masz wysokie mieszkanie. No, trochę. Chociaż ja trochę jest. mieszkam jeszcze wyżej, na 3. piętrze. Dobrze, bo tak schodzimy z tematów. Słyszałeś o podaniach i legendach i występujących w tych mitach i podaniach władców wiatrów. Bo mitologia grecka ma... Oglądałem ostatni Władca Wiatru, ale to na pewno nie Ale to, nie o to chodzi. Airbender. Kurczę, bo się zgubiłem. Nie, mówisz o greckim, No, tak. podaniu. Grecki władca wiatru, Eol. Nawet tak został wiatr nazwany Eol. Eole. Na podstawie tego boga. Są lokalne wiatry wiejące w Grecji Eole. Gdybym uważnie grał w God of War'a, może spotkałbym takiego boga. Uchodził on za syna Posejdona i Malanipę. Zamieszkiwał wyspy Liparyjskie. No i dzięki jego przychylności Odyseusz uzyskał bezpieczną morską podróż. On pomagał i szkodził. Dzięki był... Czy w ten sposób stał się patronem żeglarzy? Tak jak święty Mikołaj, który modlił się za szczęśliwy powrót? No tak, tu masz szczęśliwe wiatry. Zresztą można było słychać modły do Eola. No widzisz, może to właśnie Mikołaj modlił się do Eola, bo takie powiedzenie, w sumie, że żeglarzy, żeby Eol nam dał wiatr, nie? w sumie mieszkali niedaleko siebie. Dobrze, to może co ty na to, żeby zrobić małą przerwę muzyczną? I przewietrzyć w studiu, żeby wpuścić trochę Eola. Przewietrzyć trochę studio. Co powiesz, na jaki utwór muzyczny? A musisz mi zasugerować, ponieważ był już Scorpions, był już Slayer, był Motorhead. Może znowu coś na M, dla równowagi. Na M? Na M. Masz już coś ciekawego? Bo zaraz Marilyn zaczną Manson? być. Marilyn Manson, jak najbardziej. Dobrze, no to proszę bardzo, Sweet Dreams. Tak, wróciliśmy. Wróciliśmy, Wiało uderzamy. nas na chwilę, ale Nie, wiało nas z powrotem, ponieważ przywiała nas trąba powietrzna, która uderzyła w nas jakiś czas temu. Chciałeś powiedzieć o jakiejś ostatniej trąbie powietrznej w Polsce, która się wydarzyła? Znaczy nie ostatniej, tylko Jednej z ostatnich. nazwa po prostu mi się huraganu, orkanu podobała, mianowicie orkan Joda. Orkan Joda? Joda, tak. W skrócie Joda, czy to jest pełna nazwa Orkan Pełna Joda? nazwa, Joda. Miał na imię Joda. Mhm. Gdańsk, tamte okolice. A, myślałem, że gdzieś u nas. 2011. U nas. Bo na południu też pokazywały się trąby powietrzne. Kiedy w wiadomościach chyba w 2007 roku, czy 2008, były reportaż o trąbie powietrznej, to ja byłem bardzo zdziwiony i zszokowany, że coś takiego występuje w ogóle w Polsce, w środkowej Europie. A to się okazuje, że trąby powietrzne pokazywały się już jakoś 100 lat temu była pierwsza. Nie, 200 lat temu. 10 sierpnia 1819, niemal 200 lat temu, trąba powietrzna pojawia się w okolicach Mazewa. Wiesz, gdzie jest Mazewo? Nie wiem, nie mam pojęcia. Gdzieś na Mazowszu?
Sądząc po nazwie, chyba... Nie, okolica... tak. Województwo łódzkie. No, Niedaleko Mazowsza, Mazowieckiego. To było... no to była mała wieś w powiecie łęczyckim. No, wyrządziła trochę szkód, ale nikogo nie zabiło. To była pierwsza odnotowana w Polsce trąba powietrzna. który rok? 1819. A zapewne wcześniej też miały miejsce. Możliwe, ale to jest pierwsza, jaką zanotowano na naszych ziemiach. No to w zasadzie wtedy nie było Polski, tylko chyba zabór austriacki. Ale na terenach polskich. A nie rosyjski? Nie, wydaje mi się, że łódzka było... A może i rosyjski, masz rację. Możemy o tym na innej audycji powiemy. Tak. Jak chodzi o orkany, to w Polsce w ostatnich latach mieliśmy już kilka orkanów. Chociażby orkan Pia z 18 listopada, albo orkan Britta z między 1 i 2 listopada 2006 roku, a także na Śnieżce orkan Kyryl. Na naszej Śnieżce? Na naszej Śnieżce orkan Kyryl. Ale to była taka widoczna trąba powietrzna, czy taka... Pojawił on mglista? się w 18 stycznia. Pojawiły się dosyć silne wiatry związane właśnie z tym orkanem, huraganem Krylem. Prędkość wiatru przekraczała 150 km na godzinę, na Śnieżce aż 250 km na godzinę. Huraganowi towarzyszyły wyładowania atmosferyczne, a także opady gradu. Orkan spowodował 6 ofiar śmiertelnych, 36 osób zostało rannych. Straż pożarna interweniowała w całym kraju ponad 6000 razy. To dosyć dużo i to jest jaki odstęp czasowy? 2 dni, znaczy, no jedna noc. W przeciągu jednej nocy wyrzuciło tyle szkód. Takie imprezy zazwyczaj trwają jedną noc. Bo ja tutaj mam przed sobą też plan, znaczy reportaż z przejścia jednego tornada, jakie miało miejsce 15 sierpnia 2008 roku. Było gdzieś to na południowej Polsce i tornado między innymi naskoczyło na zimną wódkę. Bo jest taka miejscowość o nazwie Zimna Wódka. Ale jak To się zaczęło od... powiedziałeś, wskoczyło od na zimną Zalesia wódkę. Śląskiego, a skończyło się mniej więcej na Dąbrówce na Śląsku i przyleciało koło Zimnej Wódki. Tak, to przepraszam, ale zwróciłem na to uwagę. Chyba Tak. bardziej niż na samą Wiesz co, ja trasę mam taki tornada. pomysł, żebyśmy po prostu my skoczyli na zimną wódkę, pchani tymi Tymi porywami, wiatrami. tak, Ksawerego, razem z Ksawerym. A co, tak się nazywa to tornado? Ten orkan obecny, tak, Ksawery. O proszę, jak mój brat młodszy. Widzisz, to może coś tam, jakieś powiązania. No, dzisiaj spotkałem brata i dzisiaj się dowiaduję o tornadzie. No to faktycznie jest coś na rzeczy. A szukałem huraganu Waldek, nie znalazłem. Całe szczęście, ja nie zamierzam nigdzie wyrządzać szkód. Ja jestem człowiek pacyfistyczny. Orkanu Agnieszka też nie widziałem. No, widać, że u nas są tylko męskie imiona. Nie no, Ale jodą mnie zaskoczyłeś. Brita, Pia, Zizi, Emma, O, Emma to jeszcze jakieś takie przyzwoite imię. albo chociażby huragan Katrina, O, Katryna to chyba najbardziej która w znana. Stanach Zjednoczonych dosyć duże spustoszenia zrobiła, albo Na zachodnim wybrzeżu. filipiński ostatni, nie wiem jak się czyta, Hian. Chyba Hian. Dobrze, to co, będziemy kończyć. No, dosyć już huraganów wnosiliśmy na Będzie antenę. nas pomału wywieje nas wywiewać. ze studia, tak? Zegar nam pokazuje, że jest za 3. No to akurat 20. na utwór muzyczny jest czas. Będziemy my się jeszcze musieli pożegnać a my się żegnamy teraz, w tym momencie. dokonać my się wszelkich żegnamy. jeszcze... Wspominałem ci kiedyś, że nasze radio jest we współpracy z powiatowa.pl, z Dziennikiem Powiatowa. A no coś takiego. Trzeba o tym powiedzieć. No to mówimy o tym. Także pozdrawiamy To mów, redakcję powiadamy. powiatowej. Pozdrawiamy, powiadamy. Powiadamy. Tak. Życzymy Powiadamy. jeszcze raz wszystkim naszym słuchającym dzisiaj słuchaczom
spełnienia marzeń mikołajkowych, abyście przyłapali Mikołaja na gorącym uczynku, jak próbuje porwać wasze dzieci do worka. Mikołaja, świętego Mikołaja albo Nikolaja, albo Dziadka Mroza łapiącego Papę dzieci Maroza, do wora. tak, albo Waldemara też O nie, świętego. zostaw już huragany i Mikołajów w spokoju. Dobra, no to tak, co dzisiaj mieliśmy? Podsumujmy. Dzień zaczęliśmy od alfabetu rockowego i zespołu Black Sabbath. Potem mieliśmy serwis informacyjny, wiadomości, sport i pogoda. Pamiętasz nazwę audycji? Radio Marka? nagłosowy, przegląd sportowy. Nie. Nazwę audycji Marka, bo ja Właśnie się to powiedziałem. niestety nie nauczę. Nie. Odjazdowy, coś tam. Odjazdowy przegląd sportowy na Radio Nie, na głos. bezsportowy. Odjazdowy na głos? Dobra, nieważne. Musimy się go spytać, żeby nam napisał. Motoryzacyjna audycja Marka Wildnera, a na koniec Darkroom prowadzący Marcin Pietrukaniec. i Waldemar Krasnodębski. Jeszcze raz pozdrawiamy wszystkich słuchających nas Mikołajów, jako że Mikołaje mają dzisiaj imieniny, oprócz pozostałych imion. Pamiętasz te imiona? Imieninowe imiona? O Jezu, nie. Chcesz koniecznie? Musimy się Zależy tego ci na nauczyć. tym? Nie pamiętaliśmy nazwy audycji Marka, to się nauczmy chociaż tych imion, żebyśmy mieli jakąś Jerema. karę. Jerema. I uciekło mi. Jerema, jeszcze raz, bo mam taki pasek, który się przesuwa. Oj, będzie pasek zdjęty z spodni. Jargoniew, Za karę. Leontyna, no i Mikołaj. Cieple pozdrawiamy i się tutaj żegnamy. Jargontyniewa też pozdrawiam. Życzymy spokojnego, już nie mówię upalnego, słonecznego weekendu, aby No wszystkie trąby powietrzne, huragany was ominęły, ale za to was spotkały prezenty od Mikołaja. Dobrze, Trombo, kończymy. Dobrze, kończymy. Żegnamy się. Do przyszłego tygodnia. Cześć. A na koniec Megadeth. Sam jesteś dech. Ty już pragniesz za tym weekendem. Megadeth, Peace Sauce.